mane kachopotaidunji atum an, la Single Life Mission hedi, latum an ke ladak vang-o, dak chuneng tipame pame. Don marli, rap marli, khei mei, korte ingjir do-an ta Chinthong Sarpo YouTube channel non kevang thumi. Come back to Chinthong Sarpo episode kali. Kevang thumi, oh, English. Si kadokave aphan ta kardom nangpajirlo, kardom korte ingjir do-an don rap atum ta dei ho, don marli atum dei ho. Jirpo jirpi atum, neli chu chingthip-etlo yo. Non kevangji festival che. Non kevangji Zonal Festival apharman lo. Lasi neli sitame chokechingthi dam adukan langdam-ik tha. Yes, chokechingthi dam adukan. Ke dak si do yo, chokechingthi yo, chokechingthi bomlo, mane ne jirpo abang yo, ne kali yo. Sitame chingthip thek-o rokom ne pini neli dak chingthip te sita, aphrang chingthip dolang mesen rokom apotsi dak chingthip punon abang pini abang. Dingham hong yo. Yo. Daksi mane design lang mechet chet ang. Ladak beauty parlour ateng ladak ke. Neli dun abang ino, ladak le chingthip na. Korean style, stylish ateng thip thek ang ladak yo. Amat arje mepik, pamepikpik theklo lapen okarjang aphan pani padok-it padok-it non festival apor mati di. Festival apor okarjang aphan. Mane kachopotaidunji atum an, la Single Life Mission hedi, latum an ke ladak vang-o, dak chuneng tipame pame pon par nang. Itum ke okarjang ke wa pelo. Mane chorju si chorju joklo mane ladak kachokechingthi a design, style pensi nanglitum aphan nang like detpo mane kani nangdokdet theklo. Yo, lapuson dak chibang nang ta. Ale yo. Si do netum ta yo fast food, puni pudes tame fast food hotel along si do di fu mano. Chomesenji burger si chopon yo non abang e. Sani chome-uji ne chunu dak ne sta dak Diphu burger cho-i nang. Diphu mane Diphu cholonglo dak adukan abang yo. Dak abang. Gari jam. Kardom don marli atum, Chinthong Sarpo YouTube channel subscribe kelang pen subscribe non lapen ansose pachethang-ik nang lapen nanglitum ahirjume pen an subscriber lelo nanglitum thek-ik longlo lasi ansose subscriber nangpabat tha lapen interesting entertain a video festival dhu tame neli nangsemar ji ahavar pen tame neli dam-ikji lapen neli tame vang-ikji lapen nanglitum aphan ansose subscriber lapen viewers nangpa-ong tha lapen chohang varan masi lapen neli ke single life lang lapen arloso chingki aphan neli kedamji kali lapen neli girlfriend ave isi abang min kesung isi lalo. Lapen nanglitum jongsi neliphan nang support lo pulote ansose nang subscribe tha lapen ansose nang share pi tha lapen neli video lang mesen pulote. Non neli ke Diphu si do yo, Diphu masi do, neli Diphu si do sitame neli Chinthong, mane Chinthong lapen West Karbi Anglong, Vothatlangso lapen Hamren, Dongka, Dongka ave, Kheroni, Jengkha lahai along neli sitame mane video kasemar aphansi nangdunji pu aphan chonat sitame ilitum kadokave sita chetong nang lapen ansose pachingthur nang ili Karbi jutang jubat lapen pen theklong lepo. Chetan nangpi atum ha. Pilo monit aphan nangteng rop lo, kalima. Monit aphan kejut lo lagi. Athema non chesik chedang bomlo latum. Doyoi, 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 doyoi. Chesik chedang bomlo latum, girlfriend kave, girlfriend kedo atum anta latum. Ari chikro chom, chikro chom je halatum chesik chedang bomlo doi. Lapen chetong longle ta ajurding klui lo dei kali mo kala. Theklong ta ajurding tik lo, theklong ta ajurding tik lo, tik lo lasi ansose next month, next month mane next year, mate next month camera avedet lapen min kesung ke amatsi video semar mete lo dei. Lasi non avedet sitame mobile phone pen sitame semar-ikpo non la Zonal Festival kevang kali, Zonal Festival pen video starting po. Si project a video klangponpo. Mane non ta neli update ongsi ka-upload ji pu aphan chonat lasi nangtum ahirjume nangpidun tha lapen ansose. Neli ke chingtip lut kalilo, jirpo lapen jirpi atum lapen viewer subscriber do-an atum ta neli ta inut bak a Akeng katikok, amei kilu ke la long jimni pusi neli chui chui tim la pa yo. Handsome pik la. Yo, handsome pik. Oh my God, top number one. Mister KYF, Mister KYF kali, Miss, che, Mister Junior Festival. Labang, hobe. Lasi subscribe non ansi jongsi langno dak pulote lake neli aphan comment non nangpinu nangpidun lapen langmesen pute subscribe non lapen ansi subscriber.